Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous montrer un remède efficace et naturel pour une toux sèche ou grasse. Alors, il faudra seulement 2 ingrédients. Donc, une petite cuillère de cannelle et enfin un verre d'eau bien chaude. Alors, je vais commencer par verser de l'eau bien chaude. Ensuite, je viens mettre une cuillère à café de cannelle et je mélange le tout. Donc vous buvez pas tout d'un coup, vous buvez en petite quantité. Et je peux vous assurer que ce remède naturel est très efficace car je l'ai testé sur moi. Donc j'espère que le remède vous aura plu. Je vous retrouve à très bientôt.